oikeeta lähtöä. Ja päästä oikeeta. Ja tuolta lähtee vasenta. Vasenta taas. Lisää vasenta. Oikeeta varmaan alalta. Oikeeta. Tuolta vähän oikeeta. Ja taas oikeeta. Oikeeta vaan. Ja vasenta lähtee tuolta. Lisää vasenta. Tuolta lähtee oikeata. Oikeata lisää. Ja tuolta vasenta. Vasenta vielä. Vasenta. Ja taas vasenta. Oikeeta lähtee. Lisää oikeeta. Ja taas oikeeta. Ja oikeeta vain. Ja tuolta vasenta. Kolmio on adaptoitu. No. Ja 90 oikea tuloa. Siitä 90 oikea. Lähtekö vähän vasenta nypyltä? Vielä vasenta. Päästä lähtö. Vasemmalle lähtö. Vasenta voi lisää vai vasenta. Ja sieltä oikeata. Oikeeta lähtöä päästä. Ja tuolta vasenta. Lisää vasenta. Oikeeta lähtöä. Lisää oikeeta. Ja päästä vasenta. Ja oikeeta lähtö. Joku risteys tulla. Niin on oikealle 90.
vaan siitä lähtee. Ja oikeata siitä. Ja vasenta. Ja oikeata lähtee. Ja oikeata lähtee täällä. Ja päästä vasenta. Vuoraan taitaa mennä. Ja siitä lähtee vasenta. Ja tuolta oikealta. Ei oo kolmijaa, mutta vasenta lähtee. Nypyltä vähän vasenta. Siitä oikealta. Vähän vasenta. Ja täältä lähtee vasenta. Ja oikealta. Ja tiedä. Ja vasenta. Lähtisikö oikeeta mäen päältä? Lähtö. Oho. Ja vasenta siitä. Ja oikeeta. Ja tuolta vasenta. Täällä on yleisöä oikeassa mutkassa. Ja siitä oikeeta. Ja siitä vasenta ja 90 vasen tullu ihan kohta. Tänne juoksu. Ja se 90 vasen. Ja vasenta lähtee. Ja oikeeta lähtee. Ja oikeeta lähtee lisää. Ja tuolta kans oikeeta. Ja oikeeta. Oikeeta lähtöä. Ja vasenta siitä. Ja vasenta lähtöä. Ai. Ei tietysti tarvi huvipuistoon mennä ei. Huomenna. Ja oikeeta. Saa maata sängyssä. Vähän oikeassa lähtö. Ja vasenta lähtö. Ja oikeata. Ja vasenta lähtö tuosta mäen päältä. Lisää vasenta. Ja oikeeta vähän lähtöä täältä. Ja tuolta vasenta. Ja vasenta. Ja oikeeta. Ja oikeeta täältä. Ja siitä vasenta. Ja tuosta oikeeta. Mikä täällä on? Mitä se siis on keskellä tietä? Ja vasenta lähtö. Täällä hion kolmi. Poisa. Ei oo aito. Ja oikeata. Ja vähän vasenta lähtee. No,
menikö joku hajosi. Kokeilepa muita vaihteita. Eikö oo mitään vaihteita? No ei vitu vittu. No voi liukkua niin pitkälle kun mennään, niin... Kilsa olisin yli seuraavaan 90 ja me päästä sinne asti. Mikähän tähän nyt tulee? No sama vika kuin siellä Nivalassa. Ai että kytki? Niin, tää se saattoi laatikosta se mennä. Elää puhuta. Joo, juoksen nostamaan. Varoitusta. Mikähän tähän nyt?